Son pied bute. Il perd l'équilibre. Ses genoux s'enfoncent un peu dans la neige cristallisée. Béatrice. Il entend la réponse, mais les mots ont cessé de revêtir un sens. Pour se débarrasser de l'urne, il aurait pu la briser. Il avait préféré l'enfouir sous le sable d'une plage, dans la blondeur de laquelle il s'était aimé. Un jour, peut-être, une marée plus haute que de coutume, ou la fureur d'une tempête l'exhumera. Un promeneur la ramassera. Il lira les deux noms gravés. Il hésitera à ouvrir le couvercle, dont il constatera qu'il n'est pas scellé. Puis la curiosité l'emportera. Il la trouvera vide. Un bref instant, il s'interrogera sur la destinée de ceux qui portaient ces noms, et on crut qu'ils se mélangeraient au-delà de la mort. Pendant ce court laps de temps, la passion de Maï et de Vic renaîtra de l'absence de leurs cendres. Et, si l'on y pense, ce n'est déjà pas si mal, quand l'oubli menace les amours plus souvent que la rancune. Ils se relèvent, ou plutôt l'athée à eux le redresse. Il avance d'encore un pas. Il ne commande plus à ses jambes. Il ne les sent plus. Maï l'a-t-elle révélé à lui-même, ou l'a-t-elle détruit? Était-elle l'étoile qui lui prodiguait sa lumière, sa chaleur, ou le météore qui flamboyait, avant de le percuter, éteignant toute vie en lui? Il lève les yeux. Il voudrait voir les étoiles, une dernière fois. Et voici qu'elles embrasent le ciel, qu'il distingue leur éclat à travers les nuages, éblouissante et froide, si froide, indifférente. Maï et la douleur.